Xchaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Ani aj ik'in wankeb' linchaq'rab', wi naxpaab' li neke'xye, a'an li narahok we. Ut li narahok we taarahe'q xb'aan linYuwa', ut laa'in ajwi' tinra ut tink'ut wib' chiru. Kiyehe'k ut re xb'aan laj Judas (maawa' laj Judas Iskariote): Qaawa', k'aru xk'ulmank naq chiqu chik laa'o taak'ut aawib' ut ink'a' chiru li ruuchich'och'? Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Ani narahok we tixk'e xch'ool chirix li waatin, linYuwa' taarahoq re, toochalq rik'in ut tqak'ojob' qana'aj rik'in. Ani ink'a' nikinxra ink'a' naxk'e xch'ool chirixeb' li waatin, ut li aatin neke'rab'i moko we ta, re b'an li Yuwa'b'ej li kitaqlank chaq we. Xinye eere a'in naq toj wankin sa' eeyanq. Ab'an laj K'ojob'anel ch'ool, a' li Santil Musiq'ej li tixtaqla chaq li Yuwa'b'ej sa' ink'ab'a', a'an texxtzol chirix chixjunil ut tixjultika eere chixjunil li xinye eere. Raatin li Qaawa'.